Хицауад фӕуӕрӕхдӕр кодта IT-специалисттӕн льготӕйы хуызы ипотекӕ исыны фӕтк. Ныр дзы йӕ бон спайдагӕнӕн уыдзӕн аккредитацигонд IT-компаниты кусджытӕн. Ӕххуысы мадзал бацӕттӕ кодтой 18 азӕй фӕндзай азы онг специалисттӕн. Фӕрогдӕр кодтой мызды домӕнтӕ дӕр. Фӕкъаддӕр сты мӕймӕ 150 минӕй 120 мины онг. Уый милуанӕй фылдӕр адӕм кӕм цӕры, ахӕм горӕттӕн. Иннӕ цӕрӕнбынӕтты та 170 000 онгмӕ. Афтекты бӕрц нымайгӕйӕ хынцысты сӕйраг куысты бынаты мызд, уый ма цы IT-куыстуаты аккредитацигонд цӕуы, уый дӕр. Цӕмӕй чысыл ставкӕ сӕфт ма рцӕуа, уый тыххӕй ипотекӕ райсыны фӕстӕ специалист хъуамӕ фондз азӕй къаддӕр ма бакуса. Йӕ куысты бынат раздӕр куы сохт кӕна, уӕд ма льготӕйы хуызы ставкӕ ахӕсдзӕн ӕрмӕст афӕдзы рдӕг. Ахӕм программӕмӕ гӕсгӕ IT-специалисттӕн сӕ бон уыдзӕн райсын субсидигонд кредит 18 милуан сомы бӕрц, уый 5% ставкӕйыл. Мадзал снысан кодтой фарон президенты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ.